Mejuah-juah man banta Mamre. Salom, salam sehat man banta kerina. Sekapaksana kita ngelakoken PA-nta, anak gia tetap denga ka si harus silakoken secara online. Sabar-sabar kita, nimai paksana banci silakoken PA-nta bagi semalna, tapi tek kita lang kurangi semangatta guna ngerbakken diri ku Dibata, bage pe ndatken kebenaren katana. E maka semangat kita terus, gelah kualitas ibadahta pe man Dibata lang kurangi asa banci si enggo-enggona silakoken kita. Mari dage ersikap kita bengket ku bas PA Mamrenta sekalenda, rende kita i bas ende-endenta nomor 289, 289, ayat 1 ras ayat 2 kari siendeken. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap si ringgementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Denga atena kap pendusur, lalap la ngataken bujur. Ingetlah pedana rusur, segedang umur, Dibata kap si ringgementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga, sebab keleng ateNdu la pernah erkusur bas kami nari. Jujurken Kam tetep paksa, si erbansa kami tetap lit sehat ras mejuah-juah ku bas paksa enda. Lebih asa si e, bereken Kam ka kesempaten man kami, guna ncidahken ketedehen ate kami ngerembakken diri ku Kam, bage pe ketedehen ate kami ndatken kebenaren kataNdu. Janah e sekalenda banci ka lakoken kami arah PA Mamre kami. Anem gia tetap denga langa banci kami jumpa pedempak ayo. Tapi pedauh-dauh ingan kami kundul, Bapa, i rumah kami sekalak-sekalak. Tapi nehenlah pusuh kami si ersada metedeh guna mpermuliaken Kam, bage pe metedeh ndatken kebenaren kataNdu. Dandanken si e KesahNdu si Badia ka dage si ngerajai ras ngajari kami i bas ngelakoken PA kami enda. Ioge kami kataNdu i bas Pustaka Si Badia, cubaken kami, renungken kami arah renungen si ialoken kami ras-ras, KesahNdu si Badia si erdahin, gelah ngasup kami ngidahsa ras ngalokensa, namaken ku pusuh ras makekensa i bas peralinen kegeluhen kami enda. Jenari pedauh Kam dage perlu kami si la ngena ateNdu ras kerina si ngganggu kami, Kam sajalah si ngerana man kami, Bapa. Kami kerina enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu. I bas Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto ku adep-adepenNdu. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, Kata Dibata si isikapken jadi bahan PA-nta sekalenda ibuat i bas surat Jakup, bindu 1 ayat 2 seh 8. Jakup 1 ayat 2 seh 8. Mari siperdiateken alu megermet perikop enda, gelah sidatken kebenaren Kata Dibata subuk i bas kita ngogesa pe. Bagenda me isuratken. O senina-seninangku, sangap min iakapndu bandu adi reh erbage-bage percuban ngkenai kam. Sabap ietehndu adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak megenggeng. Tetaplah kam megenggeng, seh kinigenggenNdu serta maka Kam dewasa i bas kai-kai pe, dingen la kekurangen. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate. Tapi ertoto arus tek, ola monce-once. Kalak si monce-once bali kap ras galumbang i lawit, si ibentuken angin ku jah ku jenda. Kalak si bage ertupang ukurna, la ia ngasup muat keputusen i bas kerina si bahanna. E maka, la pada iarapkenna ndatken kai pe i bas Tuhan nari. Enda me kata ndai, adi topik si isikapken bas bimbingenta, tahan uji, nina. Sekenari mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, Mamre si ikelengi Tuhan. Janah kuakap enggo lit perpayona pe tema enda si geluhken paksa genduari enda, sebab ya, radu ras nge kita ngaloken pergumulenta, perbebenta i bas paksa enda, terkhusus kal si jadi pergumulenta bersama gundari e me virus COVID-19. Ras kebijakan menyikapina si erbansa pasti terimbas ka mungkin secara ekonomi pe. Tapi kedaten tentu kita enggo tahan uji bas e, seh maka kita la salah kaprah i bas menyikapisa. Tek kami e jadi bas kita Mamre. Bage gia, gelah reh payona kita i adep-adepen Dibata menyikapi kerina kecibal kegeluhen enda, kata Dibata si jadi bahan PA-nta enda si cuba si uri terbagesen, jadi gelementa i bas kegeluhenta i bas paksa genduari enda. Bagi si teh, maka Jakup nulisken suratna enda, e me man perpulungen-perpulungen si igelari perpulungen diaspora, perpulungen si merap marpar i belang-belang doni enda, pe igelari kalak pertandang. Adi bas ayat 1 pe kap pengantar surat e, banci si oge kuga pengantar Jakup enda nina, surat enda i bas aku nari Jakup, persuruhen Dibata ras Tuhan Jesus Kristus. Mejuah-juah man bandu kerina anak-anak Dibata si merap i taneh perlajangan. Enggo jelas maka kin, enggo jelas maka em si ngaloken surat enda. Jadi, memang si masukken perpulungen diaspora si tading i bas daerah perlajangan i bas paksa si ndai, tentu enda pe i bas punya pengertin si mbages ka nge enda. Si pertama memang secara realita, secara fakta memang kalak enda desken perlajang sebab ipeburo i bas kuta-kutana nari. Ku kuta kalak si deban, sedangken perpulungen pemena gereja mula-mula labo berterima kal bas doni enda, bage kin. Terlebih kalak Jahudi si langa jadi kalak Kristen pe umumna keberaten nandangi perpulungen-perpulungen kalak Kristen. Janah perpulungen-perpulungen kalak Kristen enda megati pe ilaporken ku pemerintah, janah ikataken maka kalak enda perpulungen adalah perkumpulan-perkumpulan politis. Ya, mungkin berencana untuk berontak, ya, nandangi pemerintah, bage kira-kira. Seh maka kalak enda i bas senina buyak senina nari pe sada suku bangsa pe lit kiniseran, bas pemerintah nari pe bage ka, la ka e ngenca tentu erbage-bage ka si nempar perpulungen-perpulungen si merap i perlajangen ndai, bage kin. Jadi em ipegegehi Jakup alu suratna enda. Janah uga Jakup pegegehisa, ia mbereken keterangen uga kin orat kalak erkiniteken. E maka ia labo saja mbereken pengajaren secara dogmatis, rumusen-rumusen teologis, ya, rumusen teologis nge kerina, memang bage nge bage kinena. Tapi labo teori-teori teologis sebagai pengajaren-pengajaren dogmatis saja kal si seh man perpulungen, tapi pe kuga perpulungen enda dipersiapken ras ibereken kemampun menyikapisa secara konkret keadaan-keadaan si lit inanamina. Maka terkenal nge Jakup ngatakensa, "Kiniteken labo rikut ras perbahanen, mate kap," nina. Maka dia konkret ncidahken buah kiniteken e. Katawari cidahken buah kiniteken e menghadapi keadaan-keadaan tangkas. Uga idah buah kiniteken e, maka kin enda, uga kalak erkiniteken menghadapi kerina kecibal geluh. Realita tengah-tengah kegeluhen sosial masyarakat, soal ekonomi ras si debanna pe, e pe ngerana, soal ngerana make idilah, e pe secara konkret jelas Jakup ngatakensa uga oratna kalak si tek, Mamre si ikelengi Tuhan. Janah terkhusus i bas perikopta enda, kuga dage kalak si tek menyikapi perbeben, percuban si reh. Jadi percuban ndai enggo singet bagi kin. Jadi kalak perlajang nina pe enggo salah sada kecibal menjadi tantangan perbeben i bas kegeluhen bagi kin enda. Terlebih kalak enda jadi perlajang, labo bandu sura-surana merantau guna mpebelang juma, tah nuan sawit, tah kuja, bukan. Tapi jadi perlajang kalak enda erdandanken ipeburo nge umumna, so la tak disenangi pada awalnya, ge kira-kira, ge kin. Janah pemerintah pe kurang mengayomi terhadap kalak enda. Langa ka tantangan-tantangan, perbeben-perbeben si hadapi oleh masyarakat sekitar. Nah, e ka pe. La ka bo e ngenca, secara pengajaren pe mbue ka nge tentu si ndempar kalak enda, nge kin. Jadi, e kerina desken percuban si seh man perpulungen-perpulungen si isurati Jakup ndai, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, alu bage, maka enda dage perbeben e, enda dage percuban e. E maka menghidapi si e, konkret jelas kal uga Jakup mempersiapkensa perpulungen ndai nina, "O senina-seninangku, sangap min iakapndu bandu adi reh erbage-bage percuban engkenai kam." Ini kan sesuatu luar biasa mage kin enda. Jadi, bicara si kembangken ikutken pemahamenta, ola min akapndu liah ka kam. Ula ka akapndu maka gagal ka kam. Ula ka akapndu maka kam ka si ntah uga adi lit percuban. Tapi justru pake kata sangap. Sangap min akapndu bandu adi reh erbage-bage percuban engkenai kam. Gua ka kin sangap adi reh percuban. Tapi terdauhen lebe mungkin sidat kari. Sabap ietehndu, adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak megenggeng. Alu bage Mamre si ikelengi Tuhan, maka Jakup maba perukuren perpulungen e menyikapi percuban ndai adalah justru proses menguatkan, mengokohkan, menyempurnakan, memurnikan kiniteken. Bage me si igambarken i jenda. Maka sangap, mage kin. Jadi, mungkin labo kuakap si mesera kal siakap ini. Paulus mengatakensa, emas si banci macik pe ianai nina, ianai, mage kin enda. Apai ka kinitekenndu si ergan asa emas si banci ermasap-masap e. La banci lang iuji, ianai. Jadi, kuga nganai emas, tukang emas tehna nge uga nganaisa, mage kin enda, ha? Kuga gelah banci piso ntelap, igarut, janah nggalar ka nge buat garut e, bage me gelarna, mage kin enda, ha? Senina Mamre si ikelengi Tuhan, ya. Maka sangap nge kam, nina, sangap kam, sebab alu e iasah, alu e ianai, alu e diproses untuk menjadi kuat, menjadi tajam, menjadi murni, menjadi yang berkualitas. Ge kira-kira. Jadi, sangap nina, adi nai, gundari lanai kita kurang kai pe me, lanai kurang kai pe, adi nai dengan sabun pe kap meherga nge mage kin enda. Janah di kuta-kuta ni kita tading, kalak si lit sabunna saja pe enggo kam iakap. Guna kai sabunna? Bersihken. Bersihken, mage kin enda. Jadi sabunna ndai nukur nge kita guna bersihken sada-sada barang, itukur, mage kin enda. Jadi adi dat sabun yang berguna membersihkan, Itukur, berarti kalak si dat sabun, anem gia gunana nggus-gus, meneken kotoran tadi, mesui nge tendengna, mesir nge tendengna, bicara kin daging ndai pe misalna, umpama, tapi mesangap adi kalak si ngalokensa. Begitulah gambar si sehken Jakup man perpulungen ndai. Seh maka labo mandaramen, labo mandaramen, jangan cari-cari itu, tapi semua percuban-percuban ndai, adi kita memakai itu menjadi alat memproses kinitekenta ndai, gelah reh murnina, gelah reh paguhna, reh sempurnana, mencapai tingkat kesempurnaan Kristus, biasa me itukur nge ningen ndai desken sabun, tah kai ge si debanna alat nganai emas ndai misalna, me itukur nge, nggalar nge. Begitulah keadaan. E maka, pemahaman si bage rupana dananken teridah bahwa kiniteken e ergan asa kai pe, seh maka adi kualitas kiniteken e reh dewasana ia, kenapa tidak? Sekalipun dalam bentuknya, adi secara pribadinta, kedagingenta, tah mesui tendengna ge. Bage si isingitken i jenda. E maka, sangaplah igejapndu kam, sebab ietehndu adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban e, kam jadi kalak megenggeng. Tetaplah kam megenggeng seh kinigenggengendu serta, maka kam dewasa i bas kai pe dingen la kekurangen. La kekurangen. Jadi, la kekurangen, mungkin kin, la kekurangen, istilah kekurangen. Lit kecukupen. Bayak. Bayak dalam erti kemampuan tadi menghadapi semakin. Jadi di e me dalan bayak ndai, dalan kecukupen ndai, ya tentu singet kau gua perjuma atau kita masing-masing bas dahinta. Guna ndatken hasil si bage rupana, iya, aku pernah ka ngerjuma gugunga, mungkin. Kotoran ayam, kandang ayam, pe lanai bokap mbau kal, lang seh kal nga bona dianggap. Iya, keri pe sada sabun wangi, gus-gusken banci nga dat bauna, membau nge dianggap mage kin. Tapi nginget uga kari konsekuensina nandangi sinuan-sinuan, turah, mbur bulungna, reh bungana, ermutik ia, galang ia, mejile ia. Ia labo seh pe maun-maun ukur ku tiga, tapi bas buahna saja pe idah, seh maka kiniseran genduari nganggeh aroma kandang ayam ndai, kayam tadi, enggo jadi lanai masalah, begitu kira-kira. Si igambarken Jakup i jenda senina Mamre si ikelengi Tuhan, nge kin enda. Jadi, si me kalak si tuhuna pentar, bijak menyikapi keadaan-keadaan yang tidak berkenan dalam hidupnya dan menggunakan itu sebagai mengasah iman percayanya kepada Tuhan, nge kin enda. Saja lit catatan bas ayat 5 nina, "Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. So Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate." Tentu si tangkap i je pesan tersirat bas Jakup enda nari, maka ise kin si kurang pentarna e? Si kurang pentarna e adalah yang boleh jadi belum mampu menerima tantangan, pergumulan, perbeben, jenda ipake istilah percuban ndai, guna njadiken ia reh megegehna erkiniteken, penyempurnaan iman percaya, nganai kiniteken ndai. Proses guna memurnikan, meningkatkan kualitas. Adi langa bage, itulah si ikataken mungkin belum cukup kebijaksanaan, kearifan, kemampuan, kepentaren. Dena mage kin enda, ya, labo menengen kau sekemuhen, banci jadi aku pe je denga nge senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi bicara bage gia, labo jadi alasan untuk jatuh oleh karena percobaan itu, lang. Nah, tapi kai nina, adi kin igejapndu kam kurang pentar i bas menghadapi si bage ndai, pindo kepentaren, sebab senari ulu kepentaren. Uga ban e, e me alu ertoto ras tek. Nah, ola monce-once. Ola monce-once. Jadi alu bage, Jakup menyarankan maka tetaplah erdewasana kiniteken, pake percuban ndai mendewasaken. Tapi adi langa kita seh ku bas kepentaren sedemikian rupa seh mampu mengambil manfaat atas pergumulan yang ada, ertotolah nina. Tentu elo banci lang bage kin, la pe lit perbeben ertoto nge kita bage kin, ape denga ka lit bage kin. Maka enggo pe pentar la ka berarti enggo banci kita ngadi ertoto. Tapi tentu kita ilumbaken, ipersingeti kalak si tuhu-tuhu kal kadang-kadang, ya, agak-agak goyah adi lengga menyikapi virus COVID-19 enda, daga melala nge statement-statement si ialoken kita bage kin, sada lebe, ah, gua kin Dibata ndai, la kin ia erkuasa maka pidiatna virus COVID enda. Sada. Si peduaken, cukup dia menyalahi saja keadaan, engka enggo erdosa jelma enda kerina, me enggo reh pernembeh Dibata, nina saja, ma bage kin enda. Tapi kalak si ertoto man Dibata tentu, adi pentar ia, keluar statement. Adi pentar ia menyikapi percuban si reh ndai, katakanlah dalam virus corona, kai nge enda rencana Tuhan? Pentar, ma bage kin enda. Gara-garana, tentu pasti lit rencana Tuhan, uga dage menyikapisa. Bijak ia menyikapisa, tidak hanya sumpah serampah yang keluar, numpahi keadaan si lit, tapi kai si banci lakokenna? Adi leh anjuren protokoler kesehatan, disiplin, jaga kebersihan, naikkan stamina tubuh, cuci tangan, pakai masker, jaga jarak, ras si debanna, isikapi sedemikian rupa. Senina Mamre si kelengi Tuhan. Bentuk kepentaren ndai, maka kin adi rembak ras Dibata, tuturina kin nge uga kita menyikapisa. Tapi adi langa langsung sidat kesimpulan sebagai rupana, sebagai katakanlah kalak pentar lang, apai pe tah langa bo kita pentar, aku pe langa bo ngaku pentar, labo, labo Mamre si kelengi Tuhan. Maka ertotolah dingen tek. Ertotolah dingen tek, ola monce-once, ola bercabang. Uga kin maka sempat bercabang? Kurang tek, kurang tek ku ja e. Sada lebe tentu kurang tek nandangi Dibata, ngasup mereken gegeh man banta menghadapi percuban ndai, perbeben ndai. Age kira-kira ma bage kin. Sada lebe, kurang tek bisa selesai persoalan. Nah, ma bage nge, adi bercabang ma bage kin enda, toto gia kari gua nge, maka ertoto alu tek ola monce-once, gelah justru ula ka justru dikondisikan dalam bentuk keadaan kapal si iombang-ambingken galumbang ku ja ku je, galumbang, labo kapal, galumbang ku ja ku je, iembusken angin. Jadi justru ertambah-tambah keadaanna dengan keragu-raguan ndai. Nah, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, catatan ma bage kin, kalak si bage ertupang ukurna, la ia ngasup muat keputusen. Gua ka muat keputusen ditupang ukur, ragu-ragu, monce-once, man Dibata pe kurang kiniteken, la mungkin ma bage kin enda, la ngasup muat keputusen i bas kerina si bahanna. Maka adi bage nina, la padah iarapkenna ndatken kai i bas Tuhan nari nina, adi ia pe la tek nina. Tapi Jakup mencatatkensa pasti, adi tek kita erlebuh man Dibata, berekenna gegeh kengasupen guna ndatken kecukupen menghadapi kerina keadaan bas geluhta enda, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, ya, dalam rangka menyongsong ulang tahunta Mamre pe secara persekutuan kategorial, wajar kita menyatakan sebagai semakin dewasa. Dewasa te adalah semakin mampu mengambil keputusan, erdandanken lit kepentaren bereken Dibata man bas kita. I bas paksa lit kekotenta, lebuh kita man Dibata, toto kita, seh maka megegeh menghadapisa. Janah ngelengkapi bahan PA-nta enda, mungkin turah penungkunenta, kai kin percuban e man banta genduari? Adi kalak perpulungen diaspora, ya mungkin enggo banci sitangkap apa yang menjadi percuban man bana. Man banta genduari, sada lebe, catatlah maka kita pe genduari lit nge i bas keadaan lajang. Lajang, musafir. Bangsa yang berada bukan di dunianya, dalam arti Kita anak-anak Dibata, moratna enggo kita surga, tapi doni enda denga nge kita bage kin. Jadi sejauh kita i bas doni enda nari, lumrah. Tentu lit saja sul perbeben, tantangen, kiniseran. Engkai e? Ya, mbue sebabna, sada lebe memang doni enda pe labo otomatis ngaloken keberadaanta sebagai anak-anak Dibata si nggeluh rembak ras Dibata. Dananken mungkin kebenaran Dibata e pe langa jadi hal yang indah i bas kegeluhen kerinana kal tinepa Dibata bage kin, e maka i perbeben. Jadi kerna si e lebe seri kita ras perpulungen si surat si Jakup, kita pe lajang. Sebagai kalak lajang e pe tentu mbue si jadi kiniseran ka, bage kin enda. Secara pengajaren, kalak Tesalonika kak ndube me sempat ka nge nyaris papak, bage kin enda. Tuhan e pedas me reh, nina, bage kin. Lit ka si ngerana di pedas me reh, lanai bubar kita erdahin, goh. Erkai kita erdahin, di pedas me Tuhan ndai reh, tadingen nge doni enda surga inganta, lanai kita erdahin, nina ka, bage kin enda. Masuken-masuken yang sedemikian rupa medesken percuban ka nge nandangi kita erkiniteken, bage kin enda. Berikutna ka, mbue denga ka, i tengah-tengah doni enda, lit denga ka kepentingenta. Erta-erta, materi, lit denga kepentingenta, tapi kita lanai ka e jadi perayaken utamanta, e pe berada pada suatu posisi dilematis adi bage si ban ateta posisinta. Banci ka nge jadi pergumulan adi ateta kita jadi pergumulan adi si ban tarik-menarik antara kegeluhen doni ras kegeluhen surga. Langa di si pake kegeluhenta bas doni enda nehken bagi si ngena ate Dibata, labo lit berlawanen si tuhuna, bage kin enda. Tapi di ukurta cenderung ku bas doni enda, e pe jadi perbeben ka. Erbage-bage, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Malah, apai kin enda percuban? Bahasa sederhana mungkin, adi aku ngatakensa, adi percuban sipatna, aku kuterjemahken kap e si tuhuna, adi percuban adalah yang menjatuhkan, yang menjatuhkan, bage kin. Tapi di pentar kita ngaloken percuban ndai, alu kerembaken ras Dibata, aku si kuidah lebe senina Mamre maka percuban ndai berubah. Bukan lagi percobaan, tapi pengujian. Ujian, bage kin enda. Percuban, adi e si pake sigejapken jadi proses pendewasaan iman, percuban pe sipatna salih jadi desken ujian. Adi enggo ujian, ma labo perlu kita alergi, ma labo perlu kita mbiar. Senina Mamre, adi ujian, lulus, ya, puji Tuhan. Adi langa, erlajar ka kita tole nari. Ku ja kita erlajar, nandangi Dibata ulu gege, ulu kepentaren ndai. Bage terus, adi sigejap e ujian, alu bage, maka kerina si njatuhken kita, situhuna percuban nge, bage kin enda, percuban nge, bage kin. Kai pe banci jadi percuban, adi e menjatuhkan. Tapi situhuna kai pe e bentuk pergumulan itu, adi siposisikan jadi ujian, posisina jadi pengujin. Adi pengujin, enggo positif. Nah, lanai negatif, bage kin. Adi percuban memang menjatuhkan. Enggo kai kin si banci njatuhken kita, kai kal pe banci kang ndabuh menjatuhken kita, bage kin. Erlajar kita ku bas percuban si nanami Jesus, je kita erlajar. Tentu telu indungna je percuban. Sada lebe, belehe kal Tuhan Yesus. Kam kap si erkuasa, jadiken batu enda jadi roti. Kebutuhan jasmani, jadi percuban i bas Iblis nari. Jasmani ningen e, sipan, pepuasken babahta, dilahta, pepuasken matanta, pepuasken daging kulanta, tawaren-tawaren si kerina, adi erlajar kita Tuhan Yesus, jadi percuban. Jadi percuban. Tapi di si e kerina si posisiken jadi ujian, Jesus man kang ia bas paksana, tapi malaikat-malaikat Tuhan i je igambarken beresa man, bage kin enda. La percuban si ndabuhken ia ndai. Man ka nge ia, tapi labo ulih ndabuh, tapi uluh megunggeng ia man. Maka jadi pengujin jadina, ulih seh maka lulus, bage kin. Berikutna, ya, popularitas. Iya. E pe luar biasa kal, bage kin enda. Si tawarken Iblis man Jesus, bage kin. Kebutuhan jasmani, kebutuhan kejiwaan secara luar biasa, bage kin. Si tawarken. Tapi e pe Jadi percuban ka nge. Jadi genduari pe tentu e jadi percuban ka man banta. Berikutna, man bandu kerina, asal nggit nembah man bangku, tahta, kuasa. Jadi kerina e, tawaren-tawaren kuasa, tawaren-tawaren pemuasan nafsu kejiwaanta dalam erti, ya, tekai perayaken, pepuasken dirinta, bage pe secara jasmani, semua menjadi percobaan, adi e banci ndabuhken kita, tapi diposisiken jadi pengujian, tentuna naruhken kita ku bas mampunya menghadapi keadaan-keadaan. Lalu bage, senina si Mamre si kelengi Tuhan, enda kuakap maka banci kita menang ras tahan uji e me, kerina pergumulen e, kerina tantangen e, kerina godaan tah rayuan gia, ras kerina hambatan bahkan dalam bentuk ancaman pe, mari si geser, jangan lagi jadikan menjadi pencobaan buat kita, tapi jadikanlah itu menjadi pengujian. Adi pengujian, si rumbaki Dibata, pindo gegeh man bana, tentu lulus kita. Jadi alu bage, beluh kita muat keputusan. Sebagai Mamre, enda me. Maka sitik kal bas penutup bahan PA-nta enda lebe, sebagai Mamre, ya, sangat dirindukan di tengah-tengah keluarga juga adalah sebagai orang yang mampu menyatakan diri sebagai yang tahan uji. Keadaan virus corona enda, gua, mepetetap ukur nge kita nandangi anak jabunta, kemerahan anak-anak kerina ras kaleukta. Melabau kasi pebiak kita kasi erbansa enggo ciut nyalina, lanai ka pang jurgak pe misalna. Beluh kita muat keputusen-keputusen bijak i bas kerembaken ras Dibata, em tahan uji i bas kegeluhen enda. Jadi, kai pe, apa mage kin enda. Jadi, lit rusur, bas secara pasaren pe rusur isingetken kita enda, maka, adi kaum perempuan inya diuji ketika justru kekurangan secara materi, kekurangan finansial. Tapi justru kita diuji justru keadaan i bas kecukupen secara finansial pe. Ertina kam perlu kita metenget bahwa keadaan kam si bagi ukur e pe kepeken banci jadi percuban ndabuhken kita. Tapi adi sipake e, si la bagi ukur e pe jadi ujian, si bagi ukur e pe jadi ujian, tetap kita makin dewasa bagi si ngenen serta kinitekenta. Kedaten kita tahan uji, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Bage me, i bas kerembaken ras Dibata, tek kita, ngasup kita man Dibata, guna cidahken kita sebagai boleh dipake menjadi orang yang pengambil keputusan i bas kegeluhen enda, sebab kita tahan uji. Jadi, lit aksi si ianjurken arah bahan PA-nta sekalenda nina, tanggal 26 Agustus e me peringeten HUT Mamre. Rayaken HUT Mamre i bas sektor ras tah runggunta nina. La memungkinken guna silakoken, oke. Melalui saling mengucapkan selamat, sapi-sapi kita banci, atau i tengah-tengah jabu pe banci kang. Kita erbahan syukuran atas persekutuan kategorial Mamre, sebab i je kita banci ndatken kebersamaan persekutuan, bersama-sama bersaksi dan melayani, ras diproses ras paguhna kinitekenta. Ras berikutna, cubaken ban sharing nina. Man banta Mamre, cubaken. Babai anak jabunta sharing, sungkun anak jabunta nina, tep-tep anggota Mamre, erban sharing tah pe evaluasi kerna dirina, bage pe anak jabu, aturken segelah pulung kerina. Anak jabu, ndehara ras anak-anakta, i bas pulung e, pindo dage man kemerahan ras anak-anakta, segelah nuriken kuga nge pengakapna kerna kita, Mamre, sedekah enda tengah-tengah jabu. Kai-kai nge akapna man pekenan bas dirinta. Ula megelut, adi singetken. Bagi singetken ndai enggo ka lit resep man banta mage kin, adi lit kari si mungkin kita dikritik, pake jadi ujian itu. Ras naruhken kita ku bas dewasana, maka ula ka ban pandangna ka, turah ka kari segat atenta, argumen ka, alasan ka kari si ban jawab salang, Mamre si kelengi Tuhan. Tapi coba kita fair, mage kin enda. Tada, kita pe banci ka nge nuriken sura-suranta si mehuli man anak jabunta. I bas kegeluhen enda kita gia banci ka nge situriken ukurta. E dage si banci silakoken i bas paksa enda, alu bage tambah warina erdewasana kita, kedaten kita rembak ras Dibata, sebab tahan uji kita, bas kerina keadanta Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si persingeti kami maka i doni enda denga kap kami tading, doni tinepaNdu payo Bapa. Tapi desken perlajang kap kami anak-anakNdu bas doni enda, maka payo saja mbue dempar kiniseran perbeben tantangen kami. Tapi dipentar kami Bapa menyikapisa, e naruhken kami ku bas reh tangkasna paguh erkiniteken pengarapen man baNdu. Janah i bas bage pe tetep paksa kami banci erlebuh Bapa mindo pergegeh ras kepentaren i bas Kam nari menyikapisa. Alu bage tek kami banci kami tah manusi i bas kegeluhen enda. KesahNdu si Badia nampati kami, nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rikutken semalna i bas PA-nta, sisehken persembahenta man Tuhan, i bas kita nehken persembahenta, si penangkih ende-enden pujinta, arah kitab ende-endenta nari, nomor 234, 234, siendeken kari ayat 1, 2, ras 3. Tuhan si kawalisa, i bas kerina kecipalta, kegeluhen terulina, si ernalem man baNa. Rusur kami iperna, labo ka bermalengan, kami pe kena ligas, labo kita erbekas. Tuhan si kawalisa, i bas kerina kecipalta, kegeluhen terulina, si ernalem man baNa. Rusur kami itas-tas, lalap kita ertunas, kami pe kena buas, labo sempat mejuah. Tuhan si kawalisa, i bas kerina kecipalta, kegeluhen terulina, si ernalem man baNa. Rusur kami ipercet, la kal sempat tilna, la gia si mehpeti, la pe kami mesui. Tuhan si kawalisa, i bas kerina kecipalta, kegeluhen terulina, si ernalem man baNa. Toto kita. Bujur Bapa, si mereken kepentaren ras gegeh man kami ndalani kegeluhen enda i bas kerina paksa-paksa. E maka tetap simpar nanami kami pasu-pasuNdu, kataken kami bujur, termasuk arah persembahen kami pe. Jadi kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanan. Jenari Bapa, erpengendes kami ku Kam tetap gelah alu kepentaren, nerusi aktivitas kami i tengah-tengah kegeluhen enda, raduken kerina kekeleng kami anak jabu kami pe, i bas usaha pendahin si ibereken Kam man kami, ndalankenca. Bapa si ni Surga, bage-bage gia dampar kegeluhenta si kami tetap tek kami, Kam si njujuri kami alu keleng ateNdu Surga nari. E maka ku Kam kami erpengendes, kerna perdalanen perpulungenNdu pe i bas kondisi litna perbeben gundari enda. Gelah ras-ras ka kami ncidahkenca tahan uji. La kal perbeben kami paksa genduari enda, banci kami sirang ras Kam Bapa. Tapi alu erbage-bage dalan cidahken kami tetap ketedehen ate kami ngerembakken diri ku Kam, anem gia ibadah-ibadah kami bage pe PA-PA kami ras kegiatan si debanna ilakoken kami secara online. Tapi enda pe desken pengujin man kami, cidahken kami, la urak pusuh ras ketedehen ate kami ngerembakken diri ku Kam. Anem bage gia Bapa, endesken kami perdalanen gerejaNdu i bas ketedehen ate kami, gelah pulih keadaan enda. Toto kami tetap sehat, mejuah-juah kami kerina, raduken rarasenNdu kerinana pe. Bage pe totoken kami perbeben kami ras-ras si nterem enda, virus COVID enda, gelah pedas kami nangtang i jenari. Pasu-pasu Tuhan, orang medis, orang kesehatan bage pe gugus depan, terlebih si paksana nguji vaksin pe gelah berhasil dengan baik. Jenari anakNdu si bas penakiten pepalemken Bapa. Terusi kami kerina dampar kegeluhen, raduken peran bangsa negara kami pe, pemerintah kami pe, jem Kam ia bereken kepentaren, gelah lit lalap kebijakan guna pesikapken kami kerina ras-ras. Enda me kami bas pertoton ras persembahen kami, aloken Kam sebab iendesken kami, i bas AnakNdu si erkuasa Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta Mamre, Tuhan masu-masu kita, seh jumpa ka kita i bas kegiatan berikutnya. Salam sehat banta kerina, bujur.